Watwi wawi twi lomtwtwi Udaipur Puro Porishodni 11 number ward amchai. Lukurokni nok nogo twi habwi jwngjalo kwlaijak lukurok. Kwrak salo phungni simi watwi wawi twi lomtwtwi Udaipur. Udaipurni thana Chomoni, Chonbon, Brahmabari town, Sunamura khobwi Khilpara, Rajarbag amchai twi lomtwtwi. Yang Udaipur Puro Porishod kiphilwi siring. Kwdwkma sal romwi Puro Porishod amchaini juda juda ward rogo twi hamya laina bagwi lama kwrwi wngma bai kisa watwi wawi tabuk twi lomtwtwi. Abono twi wairi waino Puro Porishodni tangphangrokno sahorwi nailaikha, haiphano samungni samung mungsa wngliya. Haini bagwi kwrak salo phungni simi watwi wamani jarwi watwi twi laina lama kwrwi wngma bai watwi twi lomwi yasku jora pungwi tongkha. Yaskuni bwsang jorabo sogwinani phaising o twi torwi phaima bai twi lomwi tongkha tabuk Udaipur bwkhaste gwnangwi. Udaipur town Sunamura amchai 11 number ward o tongnai lukurokni nok nogo kwbang kuk twi habwi tongbaikha. Jwngjalo kwlaijak lukurok drain rok bo haino sap sutra khwlaijakya. Obo haino mangpili kasai phaikha. Aboni yagulo Puro Porishodni phaisingtwi twi sotonna bagwi twini pump machine chalogwi twino sotonnani bagwi tabuk sak jora twi yapri romjakyakho Puro Porishodni phaisingtwi. Tei abai baksa councillor Ranjit Das bo haino naiphaiya-kho hwnwi koktwmao sawi mankha. কি সামান্য বৃষ্টিতে এই জায়গায় বাড়ি, মানুষ বাড়ি করে জল ঢুকছে? হ্যাঁ, জল ঢুকছে তো। বেশি জল, জল কি বেশি? জল, হ্যাঁ, খুব বেশি। রাস্তার মধ্যে তো আছেই, পাশাপাশি সব বাড়িতে জল ঢুকে গেছে। বাড়ি ঘরে জল ঢুকছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই বিষয়ে কি পুরপিতা জানেনি? পুরপিতা জানেনি কি জানি না আমি, তো জানার তো কথা। আপনার তো কষ্ট হইতেছে এই বর্ষার দিনে চলাচল করতে। কষ্ট মানে কষ্টর আর শেষ নাই। ওই তো আমার একটা রেশন শপ আছে, তো জল উঠতে একটু বাকি আছে। আমি এখন রেশন শপের সামনেই দাঁড়াই আছি। তো আপনার রেশন শপে পাইপ কাছাকাছি যাওয়া হ্যাঁ, আমি ওই তো রেশন শপ দেখছি আমার ঘরে জল ঢুকছে কিনা। হ্যাঁ, কিন্তু ঢোকার আর অল্প একটু বাকি আছে। এটা কত নম্বর ওয়ার্ড এটা? 11 নম্বর ওয়ার্ড। 11 নম্বর ওয়ার্ড। এই স্থানীয় কাউন্সিলর কি জানেনি যে এখানে? তো ঘর থেকেই বাইরে না, রঞ্জিত দাস তো কি বলবো? ঘর থেকেই বাইরে না? সম্পর্কে না, ও আসেই না। এটা তো দেখা যাচ্ছে প্রায় বিভিন্ন ওনার তো অনেক দায়িত্ব আছে না, পুরসভার একজন কাউন্সিলর, কই এখন পর্যন্ত আসেইনি। এটা তো প্রায় সব বাড়ি ঘরেই জল ঢুকে। হ্যাঁ, বাড়ি ঘরে সবাই বাড়িতেই জল। একদিনের বৃষ্টিতে? একদিনের বৃষ্টি। একদিন কি না, কতক্ষণ বৃষ্টি? হেভি বৃষ্টি হলে তো কি হইব, এটাই। বড় বড় কষ্ট। ঠিক আছে।